Hoy en TC News, ganó la lotería al primer intento. Es lo que le pasó a Juliette Lamour, de 18 años, que acaba de ganar 36 millones de dólares, convirtiéndose en la canadiense más joven en ganar un premio tan grande, y planea usarlo para pagar su carrera. Diagnostican Alzheimer a joven de 19 años. En China, un equipo de científicos diagnosticaron el primer caso en la historia de Alzheimer en un joven de 19 años, el cual tuvo que dejar los estudios tras ir perdiendo la memoria paulatinamente. Plantar árboles en ciudades salva vidas. Según un nuevo estudio, plantar un 30% más de árboles en ciudades podría reducir la temperatura hasta 0.4 grados centígrados durante los meses calurosos, lo que disminuiría las pérdidas de vida por golpes de calor. Encuentran pez prehistórico en Estados Unidos. Un extraño pez de una especie que data de la época de los dinosaurios, de hace unos 120 millones de años, fue avistado en la costa este de Estados Unidos.